Kèyaè jhâ' mangkèn HP, ma' ta' pas laju nèngghu HP-na bhâi, jhâ' bânnya' nèng HP. Ghi lakar apa jhâ'? Lakar praktis nèka lakar padâ rajâ. Praktis. Kèng è dhâlem ampor-campor. Nèka kan ta' bângal. Èngghi mon sè wara' kaulâ nèka bânnè rèng wara' polana cem-macem nèka. TikTok napa bâdâ nèka? Aduh. Bânnya' è dhâlem nèka. Mapa sè èpacampor bân nèka, brother? TikTok no sakabbhiyânna bâdâ è dhâlem nèka bân soroban ka sana. Bâdâ. Sè ngajhâk kafir bâdâ. Èngghi, sè ngajhâk kafir sè bhuru kassa'. Orèng èajhâk ta' parcajâ dâ' ka Isra Mi'raj karena ta' maso' akal. Orèng pon èajhâk dâ' ka Qur'an nèka, jhâ' mon bhâjâng nèka, tadâ' dalilla sè lèma' nè, tadâ' dalilla. Tadâ' dalilla, kok. Mon la kodhu tadâ' dalilla bhâi, obus bhâjâng sè lèma' nèka. Obus. Nèka, para tarètan. Penjahat palèng rajâ, jhughân manfaat palèng, kemma manfaatna rajâ, kajahatanna jhughân tergantung bârâmma can sè neggu'. Gini, Bang. Tergantung bârâmma can sè neggu'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير الشان، وأعربت في الحان بالألحان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. صاحب الفضيلة والاحترام، صاحب المسجد، èngghi ka'dinto Al-Ustadz Fauzi, sè bhâdhân kaulâ sanget bhunga panjhennengngan nyadhiyâ'aghi tempat sè langkong molja è ka'dinto. Sahibul fadilah, umdah, kepala desa. Ca'èpon orèng Saudi, umdah manabi ta' kalèro kepala desa panèka. Kepala Desa Tambak Agung Tèmor. Sadhâjâ para masyayikh, para ulama, sè khososèpon dhân kaulâ ngatorraghi ta'zim khososèpon dâ' salèra kaka' bhâdhân kaulâ, Kyai Al-Haji Ahmad Busyairi. Jhughân sadhâjâ para masyayikh sè laèn, sè bhâdhân kaulâ ta' kellar nyebbhut asmana tong-sèttongnga, karana sanget moljâna. Sadhâjâ mustami'in, mustami'at, sholihin, sholihat. Nèka sholihin nèka ta' patè sebbhut biyasana nèka. Ta' patè sebbhut. Sè kabânnya'an ghi muslimin muslimat, mukminin mukminat. Para sholihin, para sholihat ta' patè sebbhut. Dhân kaulâ ngarep dâ' ka Allah Ta'ala. Kaulâ bân sampèyan moghâ-moghâ èdhâddhiyâghin orèng, kaulâ bân sampèyan orèng binè' moghâ-moghâ èdhâddhiyâghin orèng binè' sholihah. Dhâddhi, sebbhudhân panèka para ajunan sadhâjâ kodhu èpabhâghus. Nyama ponapi saos panèka kalabân arepan bhâghus, maka sebbhudhân panèka kodhu èpabhâghus. Sanajjân sè apolong panèka, sè kabânnya'an panèka tamaso' bâgiyân dhâri bâu-bâuna jin sè ghellâ' ka'dissa'. Kènè' bhunten. Ghi' bânnya' para hadirin bâu jin panèka. Tapè sanajjân bâu jin sè ghellâ' ka'dissa', kaulâ bân sampèyan kodhu ngondhâng kalabân asma sè bhâghus. Malè ta' tanoro' ka jin ros-rosan. Nèka ghi. Hadirin rahimakumullah. Ampon pan-saponapan hikmah. Ampon pan-saponapan èlmo sè èdhâbuwâghi sareng alè' bhunten kaulâ, Kyai Abdul Azim. È ka'dissa' ahlul Qur'an. Manabi panjhennengngan ta' kennal, è ka'dissa' ahlul Qur'an. Yakni hafiz Al-Qur'an, apal Qur'an. Bhidhâ moso kaulâ. Mon kaulâ nèka ma' ghân apal saapalla. Jhâ' rèng tarkadhâng maca wal asri, andhek ka wattini wa zaitun. Cè' nyaman macana, "Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun." Nèka mon kaulâ maca nga' nèka, jhâ' rèng ta' apal nèka. Dhâddhi orèng ta' apal nèka lèng-ngalèlèng, ca' bâjâna nèka. Jhâ' pangimami tarawih. Orèng ta' apal nèka jhâ' pangimami tarawih. Ta' dhuli andhek. Maca sorat, "Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum," ta' ghellem terros. Ala ali beli wa la ana 'abidun ma 'abadtum, ta' ghellem terros ka waliyadin, ta' ghellem terros. Abit ngantos ma'mumma. Bâli kadâ' polè, pagghun ta' andhek polè. Nèka mon bânnè orèng sè apal Qur'an. Dhâddhi Qur'an nèka saktè, para tarètan. Saktè. Saktè Qur'an panèka. Apal, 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 bilâ kadhung loppa. Pas èkèngèng ta' enga'. Mangkana kaulâ mon ngojhâng tahlil, ta' bângal maca Yasin pas tadâ' tolèsna. Karna kassa' bânnya' waidul, bulu salbutan kabbhi. Ta' bângal, kodhu bâdâ tolèsanna kaulâ mon kèng èpangoman Yasin panèka. Mon tadâ' tolèsanna, kaulâ ta' sanggup. Sal-salan kabbhi kènè' èbâcana. Èngghi bânnè ajâgâ, ya, ongghu kaulâ, ya, arapa, ya. Hadirin rahimakumullah. Anyon èdhi langkong dhimèna èngghi. Dhân kaulâ karep jhâ' lebur nyè-monyèyan. Sabellum dhân kaulâ maso' dâ' ka kalimat sè èbâghi sareng Kè Abdul Hakim dhân kaulâ panèka ngèrèng asingan langkong dhimèn sahubungan kalabân mi'raj panèka. Akadhi sè biyasa. من الحرام قد أسرى ربي، من الحرام قد أسرى ربي بعبده ليلا للأقصى، هو خير خلق الله جنى بأمر الله عليه كل السلام. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. ميزه الله بالإسراء من بين كل الأنبياء. صدق بما أخبر من كل ما يؤمر واتبعه. Fatrukil kufra dhalam. Ya Rabbi salli. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. أعرجه الله فوق السماء. أعرجه الله فوق السماء. حتى رأى ربه كلما من غير كيف ما ينكر ذو علم وانحصار لا في المنام. يا رب صل على محمد. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Langsung saos maso' dâ' ka Mi'raj. Ghellâ' ampon èdhâbuwâghi bahwasana Kanjeng Nabi panèka ampon naè' dâ' ka langngè'. È ka'dinto persis sareng qasidah panèka. A'rajahullahu, manaè' Allah Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi. Manaè' Allah Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi fauqas sama, sampè' terkas dâ' bun attassa langngè' sè patèng pètto'. Parcajâ ta' parcajâ? Parcajâ ta' parcajâ? La, parcajâna sampèyan nèka pèkkèran iman nyamana. Parcajâna sampèyan nè'-binè' panèka pèkkèran panèka bâdâ duwâ' è dhâlem manossa panèka, para tarètan. Bâdâ pèkkèran iman, bâdâ pèkkèran aklul insani. Bâdâ pèkkèran ka'dinto pèkkèran iman èlandhâssaghi kalabân kaimanan, bâdâ pèkkèran manossa panèka pèkkèran aklul insan, pèkkèran angen-angenna akalla manossa. Kaulâ bân sampèyan lamon ngajhi èlmo aghâma, maka pèkkèran sè duwâ' panèka para tarètan kodhu èghuna'aghi. Kodhu èghuna. Kaulâ bân sampèyan ajunan lakè' bân binè', manabi kaulâ bân sampèyan panèka ajhâr aghâma, kodhu kaulâ bân sampèyan panèka kodhu ngangghuy pèkkèran duwâ'. Pèkkèran iman moso pèkkèran akal. Dinah enten. Dinah bhânteng. Ongghâ ka langngè' panèka sanget ta' maso' akal, lamon kaulâ bân sampèyan ngangghuy pèkkèran akal. Dinah bhânteng. Mangkèn kateppa'an para tarètan. Mi'raj panèka èpajhâlân, bilâ mokka' neng internet, adhu, bânnya' sè tanya jawab sè ghi' ragu. Dhu ongghu-nongghu Kanjeng Nabi rèya mangkat ka langngè'. Ma' akanta-kanta ta' maso' akal. Bânnya' sakalèna panèka, para tarètan. Kaulâ ta' osa rèng-mèrèng ka hal panèka, ghi. Ta' osa rèng-mèrèng ka orèng sè ngajhâk ragu. Ta' osa dhing-ngèrèngngaghi ka orèng sè ngajhâk bingong. Èngghi, ngaghâli. Sabâb nèka para tarètan mon ta' ngangghuy pèkkèran iman, ta' dhugghâ, bhunten. Ta' dhugghâ. Karana Allah Ta'ala aparèng sèttong-sèttong mo'jizat dâ' nabina panèka lakar pajhât kalowar dâri kamampowan akal sè biyasa. Èngghi napa bhunten? Jhâ' sampè' Kanjeng Nabi èpamangkat dâ' ka langngè'. Cokop karomatta Syaikhona Khalil Bisaos. Ampon ta' maso' akal. Dhân kaulâ lambâ' èdhâbuwi orèng seppo è bâktona ngajhi. Mon Syaikhona Khalil rèya, Cong, è bâktona bâdâ è paimaman, la arwah bisa ngangkès orèng tasellem neng è tasè', Cong. Èngghi. Sadhâjâ santrè bâdâ neng è masjid. Syaikhona Khalil bâdâ neng è paimaman. Saketika ka'dinto bâdâ orèng tasellem, ètolong sareng Syaikhona Khalil. Tasè' ta' èbâghi jhâ' tasè' kamma. Parcajâ bhunten. Parcajâ bhunten. Maso' akal ta' maso' akal? Ta' maso' akal. Soalla orèng ajhânggu panèka kodhu semma', para tarètan. Kodhu semma'. Bân bhârâng sè èkala panèka kodhu lebbi dhâmmang bân abâ'. Èngghi bhunten. Mon pas kaulâ bân sampèyan bâdâ carèta, mon pas kaulâ bân sampèyan panèka ajhâr bhâsa'aghi bahwasanya Syaikhona Khalil panèka è bâkto bâdâ paimaman panèka bisa ngangka' orèng sè tasellem, la panèka ampon lowar biyasa, bânnè jangkawan akal sè biyasa. Èbhândhâi kalabân kaparcajâ. Anapa ma' parcajâ? Karana Syaikhona Khalil panèka betul-betul walina Allah sè èparèngè keistimewaan, para tarètan. Dhâddhi, orèng panèka, para tarètan, mon ghi' andi' sèpat kamanosaan sè biyasa, nèka bânnè orèng ahli karamah, para tarètan. Orèng panèka, para tarètan, mon ghi' andi' sèpat sè kapra kaulâ bân sampèyan panèka, bânnè andi' sèpat karamah. Nèka mungkin ngadhungè mukjizat sareng karamah. Dhâddhi ngabâsaghi Khalik moso makhlok. Kanjeng Nabi èpamangkat dâ' langngè' sampè' terkas dâ' ka Sidratil Muntaha, nèka sanget ta' maso' akal. Tapè sanajjhân sanget ta' maso' akal, kaulâ bân sampèyan wajib parcajâ, para tarètan. Karna ponapa? Fakta panèka, para tarètan. Èsaksè'è Al-Qur'an, para tarètan. Èsaksè'è Al-Qur'an. Èsaksè'è para sholih-sholih. Èsaksè'è para malaèkat. Mon pas Kanjeng Nabi panèka èkoca'aghi palsu, berarti Pangèran kaulâ panèka palsu jhughân, para tarètan. Paham, èngghi? Dhâddhi palsu sadhâjâ panèka, para tarètan. Soalla nèka ampon katetteppan dâri Allah Ta'ala lewat Al-Qur'an. Panèka nyata-nyata bahwasanya Rasulullah panèka èpamangkat malem dâri Masjidil Haram sampè' dâ' ka Baitul Maqdis, dâri Baitul Maqdis sampè' èpamangkat polè dâ' ka Sidratil Muntaha. Ngaghâliyaghi. Lah, nèka sè kabânnya'an neng è kampong-kampong nèka bânnya' sè ta' onèng. Mungkin secara akal, mungkin secara adâtan, mustahil secara akal, mustahil secara adâtan, panèka bânnya' sè ta' ngaonèng. Èngghi napa bhunten? Mangkèn kaulâ tanya ka sampèyan. Bhungkana tarèbung, rajâ napa bhunten? Bisa èpamaso' ka gellas. Hah? Binè'-binè'? Bhungkana tarèbung. Rajâ bisa napa bhunten èpamaso' ka gellas kalabân kodrat Allah? Bârâmma bisana? Mapas bisa. Bhârâng rajâ apolong moso sè kènè'. Lobângnga kan kènè'. As-saghir wal kabir la yajtami'ani fi mahallin wahid. Nèka mon sacara akal-akalan. Bhârâng kènè' apolong bân bhârâng rajâ saketika neng tempat sèttong, zaman sèttong panèka lo' mungkin can sè rèng bârâ'. Ampon nèka kènè' èpasong bhârâng rajâ. Bisa, bisa. Dhu, jhâ' rèng ghi' abheddhâ paraban lambâ' cè' malarat. Malarat, tarètan, padahal sesuai dhin lakè' bân binè' nèka. Ta' rajâ dhin lakè' padâ. Ma' malarat. Bâri' napa kan? Bâdâ top-totop. La top-totop nèka sè dhâddhi ta' maso' akal lamon maso'. Paham, èngghi? Neng langngè' panèka para tarètan bâdâ top-totop, ma' pas bisa maso' Kanjeng Nabi. Dhâri napa? Kan nèka kan, yâ. Nèka mungkin acaca hojjhâ, ghi. Jhâ' rèng kaulâ ḍâlluwân bân sè andi' partanyaan, hojjhâ kaulâ nèka lakar. Kaulâ nèka mon lambâ' terro imanna para tarètan, neng kadhibi' sè anyama Kanjeng Nabi, bhendher enjâ'? Saèngghâ Allah Ta'ala, bâdâ apa enjâ'? Sanèka kaulâ tang kadhibi'. Sampè' andi' pendapat ella kodhu parcajâ, Bu. Sanèka. Kodhu parcajâ kaulâ bân sampèyan panèka, tarètan. Torè jhâjhâl sè bângal mangkèn sè ta' parcajâ. Jhâ' mon kaya sabbhân nèka latèyan solat, kaulâ mangkèn latèyan parcajâ. Jâgâ. Sè ta' parcajâ jâgâ. Sè parcajâ jhughân. Ah, kemma sè jâgâ, ma' ta' jâgâ. Paham, ghi? Sè ta' parcajâ jâgâ. Hah? Jâgâ sè ta' parcajâ. Alhamdulillah, temen ghi parcajâ ghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Zaman akhir para tarètan, alhamdulillah, alhamdulillah. Èngghi. Mangkèn bânnè para, bânnè ghun jemaat Islam, bahkan ayat Qur'an èghusat mangkèn. Yâ orèng mangkèn bânnè. Qur'an sakalè èghusat. Sèttong caos, Bang. Sampèyan mon ta' parcajâ, Qur'an ghânèka ghi' bhubur. Oke? Karena Qur'an sè ngajhâri Isra Mi'raj nèka. Sampèyan mon pon ta' parcajâ, cella' dâ' ka Isra Mi'raj panèka. Qur'an ghi' bhubur. Ghi' bhubur. Malè ta' èbâca bi' orèng Islam panèka. Bisa napa bhunten? Bisa napa bhunten? Kaulâ tek-bettek bhâi. Bisa napa bhunten? Nah? Sèra sè ngoca' bisa, mangkèn kaulâ ngala' Qur'an neng è masjid. Torè masjid bhubur mangkèn. Paèlang Qur'an nèka. Mon lakar nyatana sampèyan bhendher ongghu. Sejarah paèlang, torè. Kaulâ dhâr bhendher bhâi. Dhâr-dhir paèlang, torè. Mon lakar nyata bhendher orèng sè nandhâ' bhâi rabbhâ nèka. Mon sapanèka saè, pon. Kellar napa nèka? Ta' kèra kellar, para tarètan. Jhâreng sè neggu' dhâr-dhir panèka bânnè kaulâ bân sampèyan. Sè neggu' Qur'an panèka bânnè kaulâ bân sampèyan, para tarètan. Ta' kèra kellar, para tarètan. Paham, ghi? La nèka kaparcajâ'ân ta' bisa èrongkè', para tarètan. Kaulâ nèka kayakinan mostong, ghi. Ta'allamul yaqin. Ajhâr bâ'na jârèya ilmal yaqin, nèka ilmul yaqin. Nèka bhâsana, bhâsa sanget jârbâ. Kèng èlem atè lako kayakinan nèka, lako ta' kantha'a. Èpamang-manga, akantha èpamang-manga sampèyan. Kaulâ bân sampèyan kodhu tondhu' kalabân maca, "Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kodhu nèka lakar. Mon lakar ta' endâ' ghânèka, ghi' ta' nemmo kennengngan para tarètan kaulâ sampèyan. Neng-neng è kamma. Langngè' jhân kaagunganna Allah Ta'ala, bhumè nèka kaagunganna Allah, neng-neng è kamma kaulâ sampèyan. Pon sanèka napa? Sakodhu ètondhung Allah Ta'ala, ètondhung mattowa bân binè pon ta' nemmo kennengngan, pon. Adhu, ka bârâ' ka tèmor, ngètong pèssè, ta' ghun mandhek, èkaloppaè. Kalabân sabâb napa? Ètondhung binè, moso ètondhung matto, sompek. Napa'an polè ètondhung Allah, moso Kanjeng Nabi, ta' nemmo kennengngan. Paham? "Man lam yashkur ala ni'amai, falyatlub rabban." Sapa-sapa orèng sè ta' nyokkorè tang nè'mat, nyarè pangèran laèn. Nyarè pangèran laèn. Ta' osa pot-rèpot kaulâ bân sampèyan can Allah Ta'ala. Bân mon ta' endâ' nyokkorè tang kanè'matan, nyarè pangèran laèn. "Wa man lam yarda bi qadai, falyakhruj tahta samai." Mon orèng jârèya ta' ridha dâ' ka tang bâstè, falyakhruj tahta samai, kalowar jhâ' neng è bâbâna tang langngè' bân bhumè rèya. Paham? Nah, ètondhung bi' Pangèran, kan? Sompek ta' sompek ètondhung Pangèran. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' aromasa, para tarètan. Hadirin rahimakumullah. È ka'dinto èlanjuttaghi, ghi. Dhâddhi, mi'rajèpon Nabi Muhammad panèka ta' bisa èjangkau kalabân akal. Tapè kodhu èkejjar, èjangkau kalabân iman. Kasadhâjâna. Jhâ' lakar Pangèran aghâbây nabbhi lakar indah lakar bârâ'. Sanè'-kènè'na nabbhi panèka. Sanè'-kènè'na nabbhi nèka mesthè dhâddhi kahèranan kaulâ bân sampèyan. Nabbhi Yunus èontal jhuko' neng è bun-bâbâna saghârâ, pettengnga petteng, pettengnga petteng, è dâlem tabu'na jhuko'. Nèka Adzikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maso' akal ta' maso' akal? Ta' maso' akal. Ta' dhugghâ. Ta' dhugghâ. Jhâ' rèng sè biyasa orèng panèka mon nyètal jhuko' matè. Ma' bâkkèna tahlil, ya. Ètahlili. Ètahlilin. Pon ta' dâteng, pamberpan minggu ta' dâteng, èlo'-tello'en atau pètto'en. Karena ta' dâteng, ètahlili. Mon kaulâ bân sampèyan tapè Nabbhi Yunus alaihissalam salamet, tarètan. Nèka para nabbhi. Sobung para nabbhi panèka mo'jizadda sè bisa èjangkau kalabân akal sobung. Kèng ghun coma nya'-bânnya'an ommat samangkèn panèka sè bânnya' sè èkritik mo'jizat Nabbhi Muhammad lako sè èkritik bhâi. Dhing bilâ Nabbhi Isa maodi' orèng matè, sobung pas ètarèma langsung, ya. Padahal sobung mo'jizatna para tarètan. Allah Ta'ala aparèng mo'jizat dâ' Nabbhi Isa. Nèka sobung bhidhâna bân Allah Ta'ala aparèng mo'jizat dâ' Nabbhi Muhammad. Mon sampèyan ta' parcajâ dâ' mo'jizat Nabbhi Muhammad, otomatis sampèyan ta' parcajâ dâ' ka mo'jizat Nabbhi Isa. Napa bhidhâna? Jhâ' padâ ta' maso' akal, ghi. Padâ ta' maso' akal jhughân. Jhâ' rèng pon orèng matè nèka para tarètan sè kapra ta' bisa bhunten èpaodi' polè. Napan polè pan saporpan taon, jhâ' pon Kè Mahmum sè mènggu adâ' ka'dinto. Ampon pan saporpan taon, ghi' bisa èpaodi'. Nèka, padâ ta' maso' akal sadhâjâ. La, karomah sapanèka jhughân. Karomah panèka jhughân ta' maso' akal, terkecuali abhândhâ kaparcajâ'ân. Syaikhona Kholil bânnya' karomatta, parcajâ abâ' ta' osa mongkèr. Karna bânnya' santrèna sè pon adhungngèng kadhi panèka, ta' kèra lècèk. Nèka. Bânnya' santrè-santrèna, tamaso' mbâ' dhâng kaulâ, mbâ' sè duwâ' panèka santrè kabbhi. Nèka ngandhâ'aghi tentang kaulâ Syaikhona Kholil, ngandhâ'aghi tentang karomatta Syaikhona Kholil sè ta' dapat dijangkau dengan akal. Paham, ghi? Lah nèka, kaulâ nèka kan adhungngèngnga ghâllu, karna sè kabânnya'an panèka ragu, sè bânnya' panèka. Dhâddhi malè ta' ragu, ghi. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi panèka èpaongghâ dâ' ka langngè' sampè' dâteng langngè' kapèng pètto'. È ka'dinto, "Fastaftaha Jibrilu faqila man hadza?" Qala Jibril, qila, "Wa man ma'ak?" Qala, "Muhammadun." Qila, "Awa qad ursila ilaihi?" Qala, "Na'am." Qila, "Marhaban bihi wa ahlan, hayyahullahu min akhin wa min khalifah." Hadirin rahimakumullah, è dhâlem parjhâlânan Mi'rajèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è ka'dinto Malaèkat Jibril anyo'on bukka'an labâng langngè' sè nomer duwâ'. Kalabân tatakrama, kalabân adab. Kanjeng Nabbhi èèrèng Malaèkat Jibril. Karana Malaèkat Jibril panèka lakar ahli langngè'. Ahli langngè'. Sasowai. Dhâddhi, lamon Kanjeng Nabbhi panèka èsebbhut mangkat dâ' ka langngè' panèka èèrèng Malaèkat Jibril, maso' akal ta' maso' akal? Sanget maso' akal. È kamma alamma Malaèkat Jibril? Bânnè alam nyata nga' nèka bânnè, para tarètan. Bânnè dhunnya maya, bânnè. Mon dhunnya maya kan cè' ètemmo ghâmpor sampèyan, jâ. Ghânèka ta' ètemmo ghâmpor. Malaèkat Jibril nèka ta' ètemmo ghâmpor. Lebbi samar, para tarètan. Ètèmbhâng moso dhunnya maya nèka lebbi samar. Iyâ, napa bhunten? Lebbi samar. La ghânèka ta' abhâreng orèng kadhi dhân ghulâ. Yaktèna jâ' sènga' Kanjeng Nabbhi panèka sè èkasareng panèka orèng pribumi jhughân. Adhu, jâ' kaulâ bân sampèyan panèka ta' parcajâ, jâ' kan? Pantes kaulâ bân sampèyan jâ' nolak, yâ. Jâ' rèng rowa ngoca' ongghâ ka langngè'. Sè èkabhâreng orèng kampong kèya. Sè orèng kampong rowa, cè' orèng Bulhun rowa, iyâ, bhâreng. Ta' kèra, adhu, mon lakar bâcet sè èkabhâreng panèka bânnè orèng ahli langngè'. Sè rèng nèka pon sè èkabhâreng Malaèkat Jibril, lakar palèng otamana malaèkat. Napa ma' ta' parcajâ? Ma' ta' parcajâ? Bhuktèna jhâ' sènga' Allah Ta'ala nèka ngèdhi'in. Ta' osa mi'raj, ta' osa andhâ. Ta' osa mis'ad. Ta' osa andhâ. Langsung la kan bilâ soal bhâkta bhâkta. Bujâ' ka lèmbâng adâ' kèya kowat. Langsung bhâi èghibâ bhâkta dhibi' malaèkat Jibril. Bhuktèna jhâ' sènga' langsung makon Allah Ta'ala. Ghibâ Muhammad malaèkat Jibril. Ta' osa mèrkot, ta' osa pa-napa. Ta' osa mi'raj, ta' osa ghibâ. Èghibâ malaèkat Jibril. Ta' kèra mon ta' èghibâ. Sampèyan onèng orèng ècapo' perrè, èghibâ jin, sa onèng, dan? Onèng. Onèng apa enten? Perrè padahal nèka, Pak Guru, dan. Manyamana ju'-toju' onèng langghâr, pas èghibâ bi' ifrit, bi' perrè, èpamaso' ka salangker. Sè salangker nèka dhu kènè' lobângnga, ma' maso' jhân ghulâ. Maso' napa enten? Jhâ' rèmpon perrè sè ngèbâ. Jheddheng orèng sè nyarè, ta' dhuli nemmo, bilâ nemmo pas bâdâ è dâlem, buh, usaha ngojhâng orèng kè èkapèttoèn ta' bisa, tang. Èrosak lobângnga karana ghânèka pon ombun. Ma' bisa bârâmma sè maso'. Sèttong jâwâbbhâ, laèn alam. Sapanèka jhughân Kanjeng Nabi Muhammad èbhâkta sareng Malaèkat Jibril, ta' kalabân malarat, ta' kalabân paya, nèka karana pon laèn alam, para tarètan. Ma' ta' parcajâ ulun sampèyan jhâ' pon laèn alam. Ngaghâli lagi. Nèka iman nèka. La, bilâ pon andi' iman kadhi panèka, pas siap pas ngalakonè parèntana, Bang. Ngaghâli nèka. Ngalakonè powasana. Siap pas. Mon ghun nyaman iman, mon lagi pas bulân powasa panèka èbukka' pagghun, ghi' pagghun tèng-sarètèngan. Abu, buru iman sè pan bâri' malem, mon pas tadâ'. Kan sanèka, kan? La nèka modalla, amodal iman, pas èsamadiman, pas wa amilus shalihat. Ngamallaghi kon-pakon sè lakar bhâghus mongghu Allah Ta'ala. Nèka kalakowanna kaulâ bân sampèyan lakè bân binè', nèka amal èbhârengngè kalabân iman. Nèka Malaèkat Jibril para ajunan sadhâjâ, pas tapta Jibril èparèksanè, pasèra sè ngetto' pènto langngè' panèka jhâ' sè ngamotorraghi. Pasèra sè lok-kolokan mètemmo kan labâng, maka pas adhâbu Jibril, "Ai ana Jibril." Kaulâ nèka Malaèkat Jibril, para malaèkat. Masa' ta' kennal sampèyan ka kaulâ nèka? Jhâ' rèng padâ ahli langngè' jiyâ. Jhâ' sè ngè'è pamadhurâ nga' ghuruna, jhâ' ngè'è lebbi. Kèng ta' ollè lebbi, mung sajân ta' osa. Sajân pon bâdâ lembekèr, jhâ' lebbi. Malè ta' dhâddhi bid'ah. Èko jhâ' bid'ah dun pola Allah dâggi', wah. Iyâ la. Ètanya'aghi Malaèkat Jibril, "Saamponna ngakonè, sèra sampèyan sè mènta bukan labâng panèka?" "Kaulâ Malaèkat Jibril." Maka pas èparèksanè sè nomer duwâ', "Wa man ma'ak?" Sèra sè èkabâri' sampèyan ghânèka? Maka pas Malaèkat Jibril adhâbu, "Ai hadza Muhammad." Ka'dinto Nabi Muhammad sè èkasareng abdhina. Sè èyèrèng dân kaulâ asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èparèksanè polè sè nomer tello'. Qila, "Awa qad ursila ilaih?" Napa pon èpakon sè anyama Muhammad ghânèka kaangghuy naè' dâ' ka langngè' sè nomer duwâ' panèka? Wuh, jelas. Malaèkat manabi ta' èpakon ta' bângal, bhunten. Qala na'am, èngghi lerres èpakon. Marhaban bihi wa ahlan. Pas ka'dinto èsambut Kanjeng Nabi kalabân dhâbu, "Marhaban ahlan." Selamat datang. Marhaban nèka bânnè Arab rèn-arèn. Mon terro onèng sampèyan, marhaban panèka bânnè Arab rèn-arèn. Bânnè Arab Saudi, bânnè Arab Saudi. Tapè Arab bâgiyân langngè', tarètan. Bânnè karanganna manossa panèka marhaban bânnè. Bisa karangan manossa. Èngghi mon sè terro kassa'. Ampon èkarang kalabân ngangghuy qasidah. Marhaban ya nuru aini, marhaban jaddal Husaini. Marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, ya khaira da'i. Lah, nèka èrangkai untuk menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Iktibas ngala' faidah dâ' ka marhaban sè attas, bâdâ asalla, tarètan. Sampèyan ghun maca marhaban ollè ghânjhârân. Sanajjhân pon la sambi loppa maca gendhâng. Loppa ta' loppa? Ma' ta' loppa, jhâreng nabbhu gendhâng ghi' ngèngè'è emmet aghiyâ. Ngèngè'è emmet aghiyâ toko sal-sal. Mon nyangka loppa ta' dhigghâl tekan sal-salan apa? Ta' sè pentèng pon juntol ka sètar. Èngghi bhunten. Kèng ta' lebur. Mon laju nabbhu gendhâng pas sal-sal. Sala. Sala ka napa? Sala ka emmat. Sala ka èlmo lagu. Ghi napa bhunten? Dhâddhi alagu nèka ghi tarètan ghi. Alagu nèka bâdâ lagu nèka adhungngèng lagu. Karna bâdâ marhaban. Marhaban nèka serrèng-serrèng ènyanyèyaghi bi' kaulâ bân sampèyan. Ghi napa bhunten? Ketika bâdâ marhaban sèra sè dâteng ka atèna sampèyan? Kan nèka? Sè jelas Rasulullah. Sè berhak èsambut kalabân bahasa marhaban panèka sè jelas èlaèna Rasulullah sapa? Ghi' èlangngè' nèka sambutan untuk Nabi Muhammad. Lebbi-lebbi èkanto kaulâ bân sampèyan panèka. Sambutan untuk Nabi Muhammad sèttong. Paham, ghi? فمرحبا قال به نبينا لأم هانئ فصار سنة. Nèka awal kalimat marhaban. فمرحبا قال به نبينا لأم هانئ فصار سنة. Marhaban nèka Kanjeng Nabi adhâbu ka Ummu Hani. Kanjeng Nabi sè nonton marhaban panèka para tarètan. Karena Kanjeng Nabi sè nonton marhaban, فصار سنة, maka pas marhaban panèka dhâddhi kalakowan, sèra-sèra orèng sè ngalakon sunnah kalabân lebur dâ' Kanjeng Nabi, ollè ghânjhârân ta' ollè ghânjhârân? Ollè ghânjhârân, para tarètan. Ollè ghânjhârân. Pèrak attas rabuna Kanjeng Nabi, bân abâ' aghâbây pèrak dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi padâ pèrak ka para tarètan. Padâ bân sampèyan dâteng dâri Mekka, èsambut kalabân marhaban, sè maca marhaban pèrak, jhughân sampèyan sè rabu dâri Mekka pèrak jhughân. Èngghi napa bhunten? Nèka. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapèrak ommat, para tarètan. Sekaligus kaulâ bân sampèyan padâ wajib mapèrak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èka sambutanna Nabi, sambutanna ahli langngè', para tarètan. Marhaban bihi wa ahlan. Apangghi kalabân kajembhârân, wahai Rasulullah. Apangghi kalabân ahli, wahai Rasulullah. Èka, jhâ' sè ngèbâdhurraghi. Hayyahullahu, moghâ-moghâ ngormata, aparèngnga kamoljâ'ân dâ' ka Nabi Muhammad, Allah sallallahu ta'ala. Fa ni'mal akhu, maka sebaik-baiknya saudara. Nabi Muhammad panèka diakui oleh ahli langngè' panèka sebaik-baik saudara panèka. Ai ukhuwatul iman. Nèka, satarètan dalam iman. Dhâddhi, tarètan panèka bâdâ tarètan iman, Islam karebbhâ. Bâdâ tarètan nasab. Bâdâ tarètan watoniyah, bangsa. Bâdâ nèka pon. Persaudaraan nèka bâdâ nèng kanto nèka pon, ghi. Bâdâ nèng kanto para tarètan. Kaulâ mon atokar, bânnè ghun coma NKRI sè ancor. Alam, kullul alam bâdâ ancor para tarètan. Mon pas kaulâ bân sampèyan ngajhâk atokar, ngajhâk aperrang, ngajhâk gencatan, bânnè ghun coma NKRI sè rosak bânnè tarètan. Bahkan alam, kullul alam panèka rosak. Èngghi napa bhunten? "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Jhâ' aghâbây karosakan bâ'na jârèya, mon la bhumè bi' Allah Ta'ala èpasèpa'. Jhâ' aghâbây karosakan bâ'na jârèya, mon bi' Allah Ta'ala la èparughun sakabbhiyanna. Paham, yâ? Nèka para tarètan rahimakumullah. Bânnè ghun coma NKRI sè rosak para tarètan. Ukhuwah sakalè ukhuwah panèka rosak sadhâjâ. Mon kaulâ bân sampèyan panèka amosowan, mon kaulâ bân sampèyan èkèr-èkèran, mon kaulâ bân sampèyan panèka salèng-salèng pèso, mon kaulâ bân sampèyan panèka salèng-salèng menghina para tarètan rahimakumullah. Torè. Diam, ghi. Karena diam nèka hikmah. As-sumtu hikmatun yuritsu ma'rifatallah. Neng-enneng panèka diam, sèttong-sèttong hikmah sè rajâ, bisa ngartè dâ' ka Allah, dâ' ka rahasia Allah, tarètan. Ngaghâli. Dhâddhi, mantan, sampèyan tèngghu orèng sè cerdik neng ilmu alam panèka. Napa orèng sè apak-kalapak? Sè lebur aghâjâ'? Napa orèng sè pendiam? Napa orèng sè mandiri? Sè bânnya' panèka orèng sè pendiam. Sè pendiam. Kecuali dhing bilâ pon adhungèng panèka, adhungèng bhârâng sè manfaat, sè berfungsi, sè berfaedah. Buru panèka dhâbu panèka para tarètan. Èngghi napa bhunten? Soalla orèng panèka manabi ampon akal panèka cerdas, "Idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu." Mon pon manossa panèka akalla cerdas, akalla panèka ampon tajem, qalla kalamuhu, sakonè' bu-dhâbuna. Sakonè' napa bhunten? Sakonè'. Sè bânnya' carèta dhungèng panèka, bânnya' partanyaan, orèng sè ta' cerdas bânnya' partanyaan. Tapè mon orèng cerdas èberri' sèttong conto saos, ampon maso'. Tadâ' partanyaan polè. Èngghi napa bhunten? La, maka para hadirin rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ommatta panèka sobung sè ta' cerdas. Cerdas kabbhi. Lamon bâdâ orèng ngoca'aghi, jhâ' mon orèng Islam rèya bulhun otabâ budhu ta' tao apa. Iyâ ngabâs sè orèng ngadelluwâna. Apa sè oca' budhu, sapa orèng sè oca' budhu? Mon budhu bânnè karana aghâmana, jhâ' oca' budhu sè polana Islam. Imam sè ètoro' kaulâ bân sampèyan bânnè imam budhu, para tarètan. Imam Syafi'i bânnè imam budhu. Imam Asy'ari bânnè imam budhu. Bânnè imam budhu. Bânnè imam budhu. Bânnè imam sessat. Malè jârbâ sampèyan, malè ta' gu-ragu kaulâ bân sampèyan panèka ngèrèng imam. Asy'ariyun laisa bijahil. Orèng Asy'ari panèka laisa bijahil. Bânnè rèng budhu. Bânnè rèng budhu. Wa kadzalika Syafi'iyun laisa bijahilin wa fasiqin. Imam Syafi'i jhughân bânnè orèng budhu bân bânnè orèng fasik. Pamantep. Jhâ' ngolèngowan kamma pamantep. Nèka zamanna mangkèn polana zaman rewel. Èjhâlannaghi kalabân akal dhibi'. Mon ta' maso' ka akal, èpènyèmpang, ghun coma ta' maso' ka akal dhibi'. Jhâjhâl. Cerdassa Imam Syafi'i jhâjhâl. Sampèyan mangkèn nyarè intelektual. Sè sampèyan canggih. Soro mèkkèr sè bhâkal dâteng dâri segi hokom macem-macem. È taon 2025 ompamana. Taon 2025 napa kèra-kèra terjadi kènè? Sampèyan pakompol orèng intelek sè sampèyan kènè. Sè insyaallah malarat. Imam Syafi'i nèka ampon mangghi kaadâ'. Mangghi kaadâ'. Secara fiqhiyana ampon èpangghi, èpabâdâ hokom-hokomma. Èpabâdâ samacem-macem. Dhâri napa enten? Hokomma orèng neggu' Qur'an è dâlem HP, èpabâdâ kaadâ' alemma pon para tarètan. Kèng kaulâ bân sampèyan malarat pagghun sè nyarè takbir. Anapa ma' malarat? Karena kaulâ bân sampèyan ta' tabahhur bil ilmi. Kaulâ bân sampèyan panèka ta' memperdalam tentang ilmu. Maka pas malarat. Nèka. Mon ka Imam Syafi'i, sè bhâkal dâteng, bhâkal dâteng. Èpangghi kaadâ'. Èpangghi kaadâ', èpangghi kaadâ', para tarètan, èpangghi kaadâ'. Sapanèka jhughân Imam Malik, èpangghi kaadâ'. Kadhi ponapa manabi ghu'-lagghu' bâdâ orèng jâgâ dâri kobhur? Tellak ka kadhi ponapa? Bâdâ macem-macem. Èpabâdâ kaadâ'. Secara hukum fikhina, èpabâdâ kaadâ'. Ayyuhal musyahidunal kiram rahimakumullah. Ka'dinto pojiyân dâri ahli langngè' untuk Nabi Muhammad èsambut kalabân dhâbu, "Marhaban bihi wa ahlan. Hayyahullahu min akhin wa min khalifah." Dhâddhi, Kanjeng Nabi panèka diaku sebagai khalifah, kon-pakonna Allah. Wakil Allah, orèng sè èpasrè Allah Ta'ala, pangghântina Allah. Ma' bâdâ Allah Ta'ala bâ pangghântina, jhâ' Allah Ta'ala sè ampon lakar maha bijaksana. Artèna, orèng sè èpasrè mandat sareng Allah Ta'ala, pa'-madâpa' kon-pakonna Allah Ta'ala, arèya hokom wajib, arèya hokom onnang, arèya hokom makro, arèya hokom haram, macem-macem. Mon bânnè kaulâ bân sampèyan, sèra sè ngokom nèka, para hadirin. Èpasrè ka din. Mon bânnè kaulâ bân sampèyan, khusus para santrè, sèra sè adhungngèng halal bân haram. Jhâreng jin nèka pon ta' padhâng halal haram, no. Bilâ kadhu la nyala, la nyala jin nèka. Nèka. Dhih lakar pajhât khalifah nèka para tarètan. Bânnè pas kodhu aghâbây pamarènta'an sè ènyamaè khalifah, enten. Enten. Bânnè pas sè kodhu pasan ècèta' aghâbây permusyawaratan kalabân istilah khalifah, pamarènta'an khalifah. Ta' kodhu nga' ghânèka. Tentang khalifah nèka bânnya' pangartèyannèpon. Soalla khalifah panèka bânnè ca' Madhurâ. Kan bânnè ca' Madhurâ terkadang ngangghuy bhâsa aghâma. Napa aslina khalifahnya aghâma? Ternyata bânnya' kakhilafan ngartè'è khalifah panèka. Mon pon bânnya' kakhilafan, berarti bisa ta' padâ kaulâ bân sampèyan panèka. Karena pon bisa ta' padâ, ta' bisa èpaksa'aghi bisa ta' padâ. Sanèka kan, nèka nyèmpang sakonè', maaf, ghi. Nyèmpang sakonè' nèka. Ma' nyèmpang ya nèka, ma' bânnè mi'raj nèka. Ah, mi'raj kèya kan arèya. Mi'raj kèya. Khalifah. Sèttong kalimat sè kodhu èjhâbârraghi bi' kaulâ sampèyan. Wa ni'mal maji'u ja'a. Bân Nabi Muhammad panèka palèng bhâghussa orèng sè èbhâkta bi' Nabi, bi' Malaèkat Jibril. Palèng bhâghussa orèng sè èpadâteng bi' Allah kalabân èsarengngè Malaèkat Jibril. Nèka, "Wa ni'mal maji'u ja'a." Dhâddhi, dapat sambutan sè sanget bhâghus Nabi Muhammad neng è langngè'. Mon pon can ahli langngè' bhâghus Nabi Muhammad nèka, pas kaulâ pasan ngoca' jhubâ' sanèka, kan ta' maso' akal. Ta' maso' akal, para tarètan. Fa futiha lahuma, maka pas èbukka'è labâng Malaèkat Jibril moso Kanjeng Nabi Muhammad. Falamma khalasa, maka samangsana menerobos, maso', menerobos, lulus. Idh huwa bibnayil khalah. Kanjeng Nabi ka'dinto apangghi kalabân pottra duwâ'na bibbi'na Kanjeng Nabi Muhammad, Isa, ropana Nabi Isa alaihissalam. Ibna Maryama, sè pottra lakè'na Siti Maryam. Lah, nèka ta' maso' akal jhughân, para tarètan. Siti Maryam ngaghungè pottra Nabi Isa, ta' osa apolong bân rèng lakè'. Èdhing binè'? Èdhing binè'? Siti Maryam ngaghungè Nabi Isa ta' lèbât dâri apolong bân rèng lakè'. Jhâ' la-pola bân aghâbây Maryam. Ètengghu bi' engko'. Maryam ongghuwân polè ta' kanta'an. Sè jelas ta' kanta'an mon nèmbâna. Ollè dimma jâ', mon lakè' ollèna abul-kebul è tengnga tallas, roh. Arèya, enjâ' kana', bânnè èkozab bânnè, yâ. Jhâ' engko' ta' nyangka bâ'na, yâ. Adhungngèng acarèta, tadâ' apa, Dâr. Tadâ' apa. Ta' rèng mon acarèta, bâ'na amèr-ghumèr neng è tengnga talès. Kotangnga salbiyân kabbhi, bâdâ. La, jârèya engko' sè èkozab dhusa rajâ. Arèya carèta tadâ' apa, dâ'. Kèng ghun adhungngèng bayangan, dâ', sè ènga' ro. Tako'-tako' dhâggi' pas bâdâ Maryam satèya, andi' ana' ta' kalabân alakè, pas temmo, èsabâ' pas ka panti asuhan. Wah, budhu kèra. Bânnè ènga' jârèya bânnè. Kozab nerka zina arèya dhusa rajâ. Jhâ', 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 jhâ'. Dhusa rajâ. Dhusa rajâ. Mon ta' kalabân dhusa sempa', jhâ' la pola mon zina. Mon jhân orèng nèka orèng settèlan, jhâ' ta' patè kalowaran, sa. Lha, napa polè èsebbhut? Aduh, dhusa rajâ ampon. Paham? Jhâ', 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 jhâ'. Nèka kaulâ enten, naudzubillah, kaulâ ta' narka zina ka sampèyan, bhunten. Ghun coma acarèta, Siti Maryam nèka lambâ' bâdâ Siti Maryam, ummina Nabi Musa, Nabi Isa, lah nèka ngapottra Nabi Isa ta' lèbât dâri pernikahan sè biyasa. Ta' maso' akal. Jhâ' rèng sè biyasa lakar kodhu ajima' ghâllu buru dhâddhi. Ghi' ajima' ngala' 70 kalè ta' dhâddhi, kok. 70 kalè jhâ' kaulâ mè' pas 70 kalè, ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi. Nèka pas ta' pernah maghân tegghu' para tarètan. Siti Maryam palèng soccèna orèng. Afdalu nisa'il alamin, Siti Maryam bânnè. Palèng bhâghussa, palèng otamana nisa'il alamin. Orèng binè' sè bâdâ neng è alam dhunnya bânnè. Siti Maryam. Ngaghâli. Nèka ngaghungè pottra Nabi Isa. Termasuk bagian kalimatullah, kalimat Allah. Sè kaulâ bân sampèyan kodhu parcajâ. Mangkana khilaf nèka, Siti Maryam nèka. Sè jelas nèka pon auliya, binè' wali. Nèka Siti Maryam. Wali. Malah mon sebagian khilafiyah, bâdâ sè adhâbuwâghi nabi. Aduh, ma' bâdâ nabi binè'. Bârâmma carètana? Rèng pon nyamana khilaf nyamana, ghi. Kèng nèka ta' kapra, ghi. Adhungngèng bhârâng sè ta' kapra, ta' osa èdingngaghi. Ta' osa èdingngaghi. Topok kopèng kabbhi. Topowen. Nèka adhungngèng kaulâ ta' kapra polana. Topowen. Sebagian ulama, sebagian imam nèka di antarana Syekh Imam Subki, bânnè Subki rèng Tokol bânnè. Tako' pas Subki, Subki, mennè. Imam Subki nèka termasuk golonganna orèng sè adhâbuwâghi bahwasanya Siti Maryam panèka èpasoghi dâ' ka nabi. Ana polana neng è Al-Qur'an nèka apolong bân carètana para nabi. Dhâddhi neng hal nèka bâdâ bâu-bâu nabi, maka pantes Siti Maryam panèka èpasoghi dâ' ka nabi. Kèng ampon cè' èdingngaghi nèka. Malè ta' paraghun ghâbâyân koca', Kèyaè Sèrè Ghâddhing mangkèn laèn apa? Sessat. Sessat mangkèn. Sadhâbuna Siti Maryam sè koca' wali pas èkoca' nabi. Hati-hati, ghi. Hati-hati neng zaman akhir panèka. Kodhu jelas napa sè èdhâbuwâghi. Kaulâ nèka mon ta' jelas, ta'. Nèka ghembhângan, coma malè onèng sampèyan nèka Siti Maryam lakar sangat indah, para tarètan. Bânnè nabi, tapè wali, walina Allah Ta'ala, pottrana èpadhâddhi nabi utusan, Nabi Isa alaihissalam. Kaulâ wajib ngakonè dâ' Nabi Isa panèka selaku Nabi Isa panèka Rasulullah, bânnè Tuhan. Bânnè itu, kaulâ bân sampèyan. Dipersilahkan orèng sè parcajâ Nabi Isa panèka èkoca' Tuhan. Kaulâ ta' rok-ngèrok ghânèka. Ta' ca'-ngoca'na, ta' rok-ngèroka. Tèngghâl ma' pon apangèran ka Nabi Isa. Kaulâ bân sampèyan ngakonèna nabi sadhâjâna panèka. Hum Adamun, Idrisu, Nuhun, Hudu ma' Shalih wa Ibrahimu kullum muttaba'. Lutu wa Isma'ilu, Ishaqu kadza, Yaqubu, Yusufu wa Ayyubu tadza, sampè' saakhèra. Nèka èbâjit bâca iki, tarètan. Bâca nèka bhâkal èlang, mon ta' èbâca bân tarètan. Bhâkal èlang. Nèka koko nèka. Mon sampèyan ngakonè Ahlus Sunnah wal Jamaah, è masjid panèka maos Aqidatul Awam. Mulai dhâri, "Abda'u bismillahirrahmani." Ngèrèng, ngèrèng. "Wa birrahimi daimil ihsani." Al-akhiril baqi bila tahawuli. Tsumma shalah. Alhamdulillah. Ghi' bâdâ, ghi' bânnya' santrè nèka. Santrè. Nèka pondhuk ajhâlân, pasantrèn ajhâlân santrè. Kaulâ lakar èdhâbuwin bi' ghuru sè è Kediri, "Yi, ta' osa aghâbây pondhuk. Kampongnga bâ'ân laju pas ghâbây pasantrèn." Ngaghâli. Nèka. Ghuru kaulâ adhâbu sanèka. "Bâ'ân ta' osa aghâbây pondhuk, rèpot mon aghâbây pondhuk." Rèpot ta' rèpot? Sè nyarèya dâna rèpot, para tarètan. Adhu, sang-tasangsang nyarè amal, nèser ka sè rèpot. Anyamanan nga' nèka laju. Èngghi napa bhunten? Kaulâ mon pas nampongnga sampèyan èsabâ' è compo' nga' nèka, wuh, bhuto saporapa juta nèka. Sè èghâbâyyaghi asrama. Maka pas ghuru kaulâ adhâbu, "Yi, bâ'ân mon dâpa' ka bengkona, cokop bâ'ân jârèya kampongnga ghâbâyâ pasantrèn." Artèna ajhâk ngajhi. Paham? Mangkèn nèka majhâk sampèyan nèka. Alhamdulillah, sampèyan sepakat. Syukran aziman wa katsiran. Fa hadza mannun minallah. Amin. Paparèng rajâ, para tarètan, paparèng rajâ nèka. Paparèng rajâ. Aghi-pangghi nèka kalabân maca sejarah. Paparèng rajâ. Mon ta' lèbât dhâri nèka ka'ambâ, kaulâ bân sampèyan panèka sè ngèdingngaghinah Isra Mi'raj. Sobung para tarètan, kodhu èbukka' panèka para tarètan. Tèngghâl ta' kamponna èkoca' kona. Ma' cè' kona nèka, jhâ' mangkèn HP, ma' ta' pas laju nèngghu HP-na bhâi, jhâ' bânnya' nèng HP. Ghi lakar apa, jhâ'? Lakar praktis nèka, lakar para tarètan. Praktis. Kèng è dhâlem ampor-campor. Nèka kan ta' bângal. Èngghi mon sè wara' kaulâ nèka bânnè rèng wara' polana cem-macem nèka. TikTok napa bâdâ lem nèka? Aduh. Bânnya' è dhâlem nèka. Mapa sè èpacampor bân nèka, para tarètan? TikTok napa sakabbhi bâdâ è dhâlem nèka bân soroban ka sana. Bâdâ. Sè ngajhâk kafir bâdâ. Èngghi, sè ngajhâk kafir sè bhuru kassa'. Orèng èajhâk ta' parcajâ dâ' ka Isra Mi'raj karena ta' maso' akal. Orèng pon èajhâk dâ' ka Qur'an nèka, jhâ' mon bhâjâng nèka, tadâ' dâlilla sè lèma' nè, tadâ' dâlilla. Tadâ' dâlilla, kok. Mon la kodhu tadâ' dâlilla bhâi, obus bhâjâng sè lèma' nèka. Obus. Nèka, para tarètan. Penjahat palèng rajâ, jhughân manfaat palèng, kemma manfaatna rajâ, kajahatanna jhughân, tergantung bârâmma can sè neggu'. Kènè' bhunten. Tergantung bârâmma can sè neggu'. Mon sè neggu' ahlu zikri. Mon sè neggu' nèka ahli zikir, wa ahlul ilmi, ahli ilmu, èssèna Al-Qur'an. Orèngnga jhughân ahlul Qur'an, Habib Umar bâdâ. Habib Hasan bâdâ. Habib-habib sè bânnya' bâdâ neng HP nèka. Mon orèng ahli zikri, wal ilmi. Iyâ, mon orèng ahli TikTok. Bhâsa napa nèng TikTok nèka? Ma' pas la coma dhâddhi ca' Madhurâ sè mapan nèka. Èssèna cem-macem, adhu. Engko' èdhing TikTok kan, kulâ ta' la kadhibi' kadhâng. Engko' anu, coba ngandellaghi la'-kella'an. Pas èjâwâb, "È dimma pa la'-kella'an kan?" Adhu. Pas ngangghuy bhâsa pèngowan malolo nèka, sarful murad. Syarful Murad. Andel pala' kella'na. Mon sèngko' ta' èpala' kalabân bâjâ. Polè. Nèka èlmona TikTok, para tarètan. Sampèyan ma' bu-lebbu, kè. Kopo, kè. Nèka èlmona TikTok. Adâ' nèka. Hadzal kalam laisa bi'aqlin. Kalam nèka bânnè ollèna kacerdasan. Walakin mislu hadzal kalam nèka sharifan 'anil murad. Tapè model kalam ghâpanèka nèka sharifan 'anil murad, nèka nyèmpang dâri murad aslina. Aslina kan bânnè jâ-ghâjâ'ân, kan? Kopo, kè. Kan bhender nèka, ngghi? Bhender, kan? Bhender. Engko' terros terrang bhâi, yâ, ta' èpala' kala, kan? Bhender, kan? Tapè berhubung bâdâ pèkkèran sè gil-linggil, dhâddhi ghellâ' para tarètan. Paham? Tapè mon Qur'an, jhâ' panga' ghânèka positif mon Qur'an panèka. Lembo' lakar jhâpon nèka pon, Al-Qur'an nèka èghâbây jâ-ghâjâ'ân syarful murad akadhi panèka. Ngaghâli. Mon kèng lakar ngatasna TikTok, para kèyaè nèka pènto kabbhi panèka. Jhâ' rèng lakar è kitab nèka la kajhât, wuh, ghenna', ghenna' para, ghenna', ghenna', ghenna'. Ghâjâ'ân iblis kassa' sè ghi' ta' toron ka alam dhunnya, ghenna', cè' ghenna' para. Mon ghun nyoman aghâjâ' ghenna' para. Kèng ghun nyoman, pas bârâmma ollèya èlmo, kaulâ bân sampèyan mon pas salalu èdhâsarè kalabân kalimat ghâjâ', ta' ollè. Saka'dinto mator, kakorangan kalebbiyân bân kacangkolangan. Moghâ-moghâ pamator dhân kaulâ sakonè' otabâ bânnya' dhâddhiyâ manfaat. Manabi sakèrana bhender, ngèrèng nakarèna, manabi sakèrana lopot, maka buwâng ka tengnga tasè', jhâ' ngakèngè polè. Saka'dinto saos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.